Estamos aquí hoy reunidos para hacer un homenaje a un hombre grande, un hombre judío de origen húngaro, que fue Nobel de la Paz en 1986. Este homenaje está enmarcado dentro de las jornadas europeas de la cultura judía. Y no queríamos dejar pasar la oportunidad de dar a conocer a esta persona que fue tan importante en la lucha por la tolerancia, Elie Wiesel. Elie Wiesel, estamos aquí entonces para honrar, para dar a conocer la figura de Elie Wiesel, fallecido el 2 de julio de este año, precisamente. Y adquiere gran relevancia su figura por las crisis humanitarias, sociales y políticas que ahora mismo están teniendo lugar. Elie Wiesel, siendo un adolescente, tuvo que sufrir el holocausto. Su familia fue víctima de la barbarie de la Segunda Guerra Mundial, siendo recluido en campos de concentración y perdiendo gran parte de su familia. Una vez liberado, él lo que hizo fue luchar por la tolerancia. Entonces, su activismo por esta tolerancia le valió el Premio Nobel de la Paz en 1986. Y apenas 6 años después, vino a esta ciudad, a Sevilla, a dejarnos aquí escrito un maravilloso poema. Lo hizo en 1992. Pasaría por esta ciudad para dejar la huella y conmemorar 500 años desde que echaron a otros judíos por motivos oscuros y tuvieron que irse de Sefará, pues muchos probablemente surcando las aguas de este río. Por ello, el homenaje a Elie Wiesel en Sevilla, este año aquí en el Muelle de la Sal, en el Monumento a la Tolerancia, que tiene todo el sentido dentro de las jornadas europeas de la cultura judía. Y para todos aquellos que buscamos construir puentes hacia la tolerancia, hemos querido resaltar su figura y sobre todo leer lo que nos dejó escrito a los sevillanos. Deteneos, hombres y mujeres que pasáis. Deteneos y escuchad. Escuchad la voz de Sevilla, voz herida y melodiosa, la de su memoria, que es también la muerte. Es judía y cristiana, musulmana y laica, joven y antigua. La humanidad entera, en sus sobresaltos de luz y sombras, se recoge en esa voz para extraer del pasado fundamentos de esperanza. Aquí, como en otros sitios, se amaba y se odiaba por razones oscuras y sin razón alguna. Se hacían rogativas por el sol y por la lluvia. Se interpretaba la vida dando muerte. Se creía ser fuerte porque perseguía la materia y se afirmaba el honor de Dios, pero también la deshonra de los hombres. Aquí, como en otros sitios, la tolerancia se impone, y lo sabéis bien vosotros, hombres y mujeres que escucháis esta voz de Sevilla. Sabéis bien que cara al destino, que os es común, nada os separa, puesto que Dios es Dios, todos sois sus hijos. A sus hijos todos los seres valen lo mismo. La verdad que invocan no es válida si a todos no los convierte en soberanos. Ciertamente, toda la vida termina en la noche, pero iluminarla es vuestra misión. Bueno, pues ahora vamos a iluminar unas velas en honor de este escritor nacido en Hungría, rumano, luego nacionalizado en Estados Unidos, pero es europeo y vamos a encender nosotros unas velas por él. No, si no era por eso.
vamos a cantar una canción simbólica que es el Dona Dona. Es una canción que cantaba, bueno, hace tiempo, para los que no sean tan jóvenes, Joan Baez. Y esta canción fue un símbolo de la libertad de los estudiantes y de la libertad en sentido general. Pero es una canción que cantaron, o que compone un señor austriaco que va a ser llevado a los campos de concentración. Entonces, después, la canción es Dona Dona, se escribió en yiddish, nosotros la vamos a cantar en inglés. Y es una canción que habla sobre la libertad. Lo que dice esa canción es un ternero que está siendo llevado a sacrificar, y cuando va en el vagón, por encima está sobrevolando una golondrina. Y entonces el ternero está como llorando y la golondrina le dice: ¿por qué lloras si tú has luchado por la libertad? Si luchas por la libertad, todo aquel que lucha por la libertad podrá volar como la golondrina y no ir al sacrificio como el ternero. Este es un simbolismo del pueblo judío siendo llevado a los campos de concentración y es el sacrificado sin haber luchado. Bueno, pues la vamos a cantar, lo digo en inglés. Hay que afinar la diga. ¿Ya? Animo a todos, a los que queráis, a cantar el estribillo, que es Dona Dona. Dona, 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 dona. Ah, pues, pero en inglés. Ah, perfecto. Por aquí cantamos, por supuesto, por supuesto. Y si alguien se la sabe, esto es un homenaje que cuanto más participemos, mejor. Está en inglés. Sí, lo que pasa es que la letra está regular, no está bien. Above him there's a swallow, winging swiftly through the sky. All the winds are laughing, laugh with all their might. Laugh and laugh the whole day through and hug the summer sky. Dona, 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 dona. Dona, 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 stop complaining, said the farmer, who told you a calf to be. Why don't you have wings to fly with, like the storm?
swallow has learned to fly. All the winds are laughing, they laugh with all their might. Lover love the whole day through and hunt the summer's night. Donna, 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 donna.